Uyavuthwa. Umona wona awunamvuzo. Ungayipheka uyephule kahlanu soze ivuthwe. Ungalila de ziphele inyembezi. Ungalinda de aphele amangomso soze ivuthwe. Nanko uTeyise okhohlakeleyo wadibana nomona ngenxa yenxele likaTshetsekile. Yona impanda ibulawa ngabamelwane, sona isiziba siviwa ngodondolo. Yona impuku ayivalelwa nempunzi. Andithethi mampunge xa nditshoyo. Uzungamthembi umntu kuba uyakukhupha amathumbu esikhwemeni. Don't be like Joseph's brothers who were jealous of him. Itsho neculo ukuba abanomona bangeni ezulwini. Soze unwabe unomona. Ukuba unomona soze kulunge nto kuwe, wohlala ulikhoboka unjalo. Ubawo ukhusela ngendlela ezahlukeneyo. Bekhona ucwalambi impuku ekhabeza, kodwa yena ngeke aluyekele unyawo lwakho ekutyibilikeni. Nanko umtshakazi ekhuselwa ngubawo emlonyeni werhamncwa. Kuloo ntliziyo yayigcwele umona, wayijika ubawo yanyulu. Ngoko ndithi kuni, mawethu, makulale impunzi, kuhlale uthando nenzolo. Ungamnqweneli into embi omnye umntu, kuba umona wona awusindawo. Ndisatsho imbiza yomona ayivuthwa, ungayipheka uphiwile kahlanu soze ivuthwe. Umona wona ungenamvuzo. Itsho ke yakho imbongi yakwaNdaba ezitha umafuzafulele njengelifu seyesithela. Ndiyimbongi yosiba, ndiloo ntyatyambo ethanda zimbi.